Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aldo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9, sagod alas 10 nin aga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 6 kan bulan na Oktubre taon 2021. Liwat ming ihahatod sa sendo ang mga bareta sa Anaga Ngunyan News, mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News, official FB page, YouTube channel asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog na News Team, ako po ang sindo mga kaiwanan, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, lokal na gobyerno kanaga nagpreprepara na katakod kan pagbabakuna sa mga menor de edad. Ang detalyes hali kay Joel Sulina. Nag-urulay ang gabos na mga school heads, principals, gikan sa mga private and public school sa syudad. Kay ba ang mga opisyalis kan DepEd Naga, asin ang lokal na gobyerno kan syudad sa pamamayo ni Alcalde Nelson Legacion para man sa nakatala ang pagpuon ning pagbabakuna sa mga minor de edad, 12 anyos sagkod 17 anyos na mga residente kang Naga o ang pagsikad na kang pediatric vaccination kontra sa COVID-19 susog sa naging pagtugot kan DOH asing kasuguan kang gobyerno nasyonal. Sa entrevista kay Alcalde Nelson Legacion, sinabi kay nina sa meeting kang Miyerkules sa session hall kan Sangguniang Panglungsod, naging receptive asin sarong welcome development sa gabos ng mga principals asin school heads sa syudad ng Naga ang nakatala ang pagpuon ning pagbabakuna sa mga minor de edad 12 anyos sa 17 anyos na mga residente kang Naga. Nagigibuhon sa saindang respetibong mga eskwelahan para maproteheran ang mga aki laban sa epekto kang virus. Sigun sa alkalde, naging bukas na makipagtabangan ang mga paratukdo sa syudad ng Naga para man mas dakul na mga minor de edad ang makapagpapakuna laban sa COVID-19 virus, lalo na kung ini ang magiging dalan para man sa liwat na pagbalik kang pinag-aantisiparang face-to-face class sa mga eskwelahan kung dagos ng makukuha ang mayoriya kang populasyon laban sa nasambit na hilaga. Na madango as in mamatian si suporta kan mga principals as in nagluluwas na si kamautan ninda iuman si plago tang gibuhon, meaning vaccination sa kanya-kanyang eskwelahan. Kung ika po baga halimbawa naka-enroll as in naka-star sa Concepcion Pequeña, duman ka babakunahan sa Concepcion Pequeña National High School. Sa private school, iuman. Kung ika-enroll sa St. Joseph School, duman ka po sa St. Joseph School, babakunahan. Kung Ateneo, Ateneo. Sa presente, magkakaigwa ng una ng konsultasyon kay iba ang mga guardians o parents ka mga mapabakunang minor de edad, asin orientation ka mga minor de edad na nasa nasambit na age bracket para man mas mapaintindi sa mga ini ang importansya kang bakuna bilang proteksyon laban sa nakakaulakit asin nakakagada na virus kang COVID-19. School vaccination, ninuli po sa kahagadan kan sarong principal na pigsang ayunan man kan iba, and of course subject to discretion kan iba pang mga principals, iba pang mga eskwelahan, igwang kaisipan na ipaabot si mga teachers, ipaliwanag, dangan hagadan na nin consent, si isay ang tutugutan, si isay si dai ko kumbinsiron. Siring man si mga estudyante, magkaigwan in some kind of orientation. Tanganing mahali, mawara, si mga agam-agam, si pag-aalinlangan, o kaya si takot. So, duman sa orientation na ito, that will be taken care of by the schools. Pinaglalauman na sa masunod na mga aldaw o simana,
mapaluwas na ng schedule para man sa pagpuon kang pediatric vaccination sa syudad nagigibuhon sa mga eskwelahan na handa na. Unsain, sulumenting gagamito ng mga brand kan vaccine, iyo ang Moderna asin Pfizer, basado sa naging kasuguan kan DOH para digdi. Ini katakod kang paghinguwa kang gobyerno lokal na maprotehiran ang mayoriya kang populasyon asin mga residente kang syudad sa hilang nadara kang COVID-19. Mag-create ng chat group para sa gabos na principals, representatives kan gabos na public and private high school sa Naga for purposes of school vaccination. Si Pandua, itinao ko po ki Allen si obligasyon na makipag-coordinate sa mga principals, aramon, i-resign na digdi and ready, as in, i-schedule na, kuno arin. Pero gabos po ini nakadepende sa availability kan bakuna, alagad para sa pediatric vaccination per Department of Health, Pfizer and Moderna lang po yan. Na iyo man dapat ang i-provide. Kung iyo yan si itinugot, dahil man pwedeng Sinovac o kaya iba pa. Yan sabi ko nga ni, maswerte niya ako ini mga jóvenes. Kung ba pong Pfizer, Moderna, o ako, si Vice Mayor ni Diasis, Sinovac. Para sa Adagang Ngunya News, Joel Sulina. Headlines Ngunya. Mientras tanto, sa iba pang bareta, sobra sa 20,000 na dosis ng bakuna. Padagos na naka-standby para man sa labulabong vaccination sa Ciudad de Naga ngunya na bulan. Detalyas kayan, Joel Sulina. Labi sa 17 dosage ng COVID-19 vaccine ang ginagamit ngunyan para sa lagdo ang vaccination program o campaign kan lokal na gobyerno kan Ciudad de Naga para protehiran ang mga residente laban sa nakakagadan na hilang sa COVID-19. Sa pahayag ni Alcalde Nelson Legacion, may maabot pang labi sa 7,000 na dosage ng vaksina gikan sa DOH para sa Ciudad de Naga bilang dugang na supply ng bakuna in koneksyon sa kamauutang kang gobyerno lokal asin nasyonal na maguno ang dakulang porsentahe kang populasyon na bakunado asin protektado laban sa COVID-19 virus. Actually, 23,000 na si nakatagama po. Sa 23,000, I think around 16 or 17,000 si Yaon na. May pahaboton na garo 8,000. And then may inaasahan pa kita na maarabot. So, yung 23,000, garo si minimum po yan for the month of November. Sa Naga City, susog sa naging kasuguan ni Alcalde Legacion na dagos-dagos ang vaccination magpuon sa JMR Coliseum na iyo ang Naga City Mega Vax Facility na kaya ang labi sa 2,000 na mga individual na mabakunahan. Suway pa ang off-site vaccination na ginigibo sa mga partners university as in colleges, barangay COVID-19 vaccination na ang pinakaobheto mairani sa komunidad ang bakuna para mas dakul na mga numero ng vaccinees ang mataunan ng bakuna. Nahihiling po kan sa idong lingkod na ang pinakalyabi po talaga kay ni barangay vaccination. Tanano taranta po sa mga tao na nag-aalangan, nagduduwa-duwa, may hesitation kung ang vaccination sa JCM Robredo Coliseum. Agad pag dinara na barangay, yaon si kahandaan na magpabakuna. In fact, sa pagtubod ko, nakaka-man sa iba na ipabakunado. Dahil nahihiling ninda, si mga kabisto ninda, kataraid sa harong, na uto na, nagpapabakuna. Pigahaman naman ang plano para man sa vaccination nagigibuhon sa mga secondary school, pribado asin pampubliko, katuwang ang DepEd Naga, hulitan nakatalaan namang puunan kang gobyerno lokal ang vaccination para sa mga aki edad 12 anyos sa good 17 anyos. Kaibanan sa meeting na yan si mga principal, kan manlain-lain na eskwelahan sa sekundarya, high school, both public and private. Ang pag-uulayan po kayan dyan, si pediatric vaccination, meaning si pagbabakuna sa mga aki na ang edad 12 hanggang 17. Ang hiling ko, mas makaka-encourage kita in vaccination kung ang pagbabakuna gigibon sa eskwelahan. As in, involved po ang eskwelahan.
dahil si mga maestra may direct contact, may direktang influensya, may persuasive influence sa mga estudyante ninda. Para sa Nagangunya News, Joel Solina. Mientras tanto, dine-in operations sa mga restaurants o kakanan sa Ciudad Dinaga, ipigpaliwanag ni Mayor Nelson Ligacion. Detalyes kayan, Paulo Papa. Pighiras ni Mayor Nelson Legacion ang rason sa paglimitar kan dine-in operation sa Ciudad Dinaga sa mga bakunadong individual mantang nasa General Community Quarantine o GCQ ang syudad. Pigsabi kan alkalde na obheto kan pagtugot sa partially as in fully vaxxed individuals na makadine-in sa mga kakanan sa syudad na mainkaminar ang mas dakol pang tao na magpabakuna apuera sa mas marikas na vaccination drive pasiring sa herd immunity. Kita po bagaan ka mautan ta, ang obheto ta maka-achieve ning herd immunity. Ayo. Kung iyo yan si obheto, dapat nagigibo kita nin gabos na paagi para mangyari yan. Kung igong mapara kontra, paano ta ma-achieve po yan? Ayo. Inipong ko yan, pagtugot sa dine-in for vaccinated individuals, whether partially or fully. Sarong paagi po yan para ma-achieve itong herd immunity. Makumbinsi si mga day pabakunado na magpabakuna. And siring man, ang minamauta kaya sa mga tao, matawanin proteksyon ang kada saro sa inda. Siring man si mga mahal ninda sa buhay. Kung day ka bakunado, paano mo matatawanin proteksyon ang sa imong sadiri? Asin ang mga mahal mo sa buhay. So, iyo po yan ang dahilan kaya. Sa pigpaluwas na guidelines kan Health Emergency Response Task Force sa implementasyon kan GCQ sa Ciudad Dinaga, 50% ang minimum capacity kan indoor dining establishments, mantang 75% sa outdoor dining. Alagad limitado sana sa mga bakunado ang dine-in. Isa sa irarom ang Ciudad Dinaga sa GCQ sarong bulan poon ka Nobyembre 1. Mientras tanto, preparado ng itudok ang labi sa 16,000 na botelya nin bakuna na pigbaba kan Department of Health para sa lokal na gobyerno. Pigsabi pa kan alkalde na may maabot pang mga bakuna na labi sa 8,000 na botelya para sa mga vaksinis kan syudad. Actually, 23,000 na si nakatagama po. Sa 23,000, I think around 16 or 17,000 siyaon na. May pabuton na garo 8,000. And then may inaasahan pa kita na maarabot. So, yung 23,000, garo si minimum po yan for the month of November. Sa 209,107 na populasyon kan syudad, 109,207 na ang numero kan bakunadong naganyo as of October 25, kompuesto kan 62,148 na natudukan in first dosage, as in 47,059 na fully vaccinated. Para sa Nagangunya News, Paulo Papa. Mientras tanto sa ibang bareta, bagong meat van kan lokal na gobyerno kan Naga sulamenting gagamiton sa pag-deliver ni mga karne sa mga merkado. Ang detalyes kayan hali ki Joel Solina. Formal ng pig-turnover kan Department of Agriculture Bicol sa paagi kang NMIS Bicol ang sarong unit ning brand new meat transport vehicle sa lokal na gobyerno kan syudad, partikular sa Naga City Abattoir o Slaughterhouse. Aldaw ng Martes sa City Hall grounds ginibo ang simpleng turnover kang bagong meat transport vehicle na pinagresibi ni Alcalde Nelson Ligacion gikan sa DA Bicol na pinamamayuhan ni Regional Executive Director Rodel Tordilla asin ni Dr. Alex Tenconevo na nagrepresentar kay NMIS Bicol OIC Regional Technical Director Dr. Rolando Marquez. Sa entrevista kay Dr. Templo Nuevo, sinabi kaini na magagamit ang bagong meat van o transport vehicle sa proper transport ng mga karning buno sa Naga City Abattoir na sarong AA District Slaughterhouse
para masiguro ang malinig, di kalidad, presko asin daig kontaminadong karning uriga na dinadala sa merkado bago lang sa Naga City, maging sa pagtaraid na mga lugar o clustered municipalities, sagkod sa iba pang lugar sa Bicol Region o domestic delivery ka mga karne gikan sa nasambit na bunuan. So ang ito is last year na nasabi ng AMAD with Red Tornilla na ito, nag-assign kami sa October ng MOA with the 6 municipalities na banggit. Ano yung ating Bumbon, Canacman, Macarao, Gainsa, Tamaligan, and Bilaor, no? To channel their slaughtering of animal sa Naga City and declaring it na district abattoir ang Naga since double A siya. So malaking tulong ito to efficiently saka safety na may transport, mas safe na may transport yung karne papunta doon sa mga nabanggit na munisipyo, no? Para sigurado papunta sa end user, which is the meat consuming public, ay safety talaga. Ang bagong 20-tonner na refrigerated meat van nagkakantidad 1.9 million pesos na donar sa lokal na gobyerno kan DA. Parte pa kang programa kang ahensya na matabangan ang mga meat dealers o parakarne na maitransportar ang sa indang mga produkto. Pinasalamatan man kang gobyerno lokal kang syudad ding Naga sa paagi ni Mayor Nelson Legasyon ng DA asin ang NMIS sa panagos na paganduyog asin pakikipagtabangan para masiguro ang dikaligdad na karne na pinapabakal sa merkado. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Zulina. Mientras tanto, mga maralaog sa syudad ni Naga, hali sa mga lugar na MECQ asin ECQ, obligadong magpresenta ng negative RT-PCR test result. Detalyas kayan, Paulo Papa. Sa ibong kan implementasyon kan GCQ, asin pagdismantle kan border control checkpoint sa mga boundary sa syudad din Naga, obligado ang mga individual na magpa-issue ng negative RT-PCR o swab test results. Gikan sa mga lugar under ECQ, asin MECQ, dawa pa fully vaccinated. Sigun Kirineg Gumba, Public Safety Officer, tututukan kan Quick Response Team, kan Health Emergency Response Task Force o HERT-F, ang monitoring asin enforcement sa laog kan syudad na extendido sa mga barangay mantang GCQ. Katuwang ang Barangay Health Emergency Response Team o BHERT, mayong lusot ang mga bisita o mapuling syudad gikan sa mga lugar na nasa irarom kan ECQ asin MECQ na mayo ninsiring na dokumento kabali an ID. Pigsabi pa ni Gumba na in kaso mapatunayan kan grupo asin kan BHERT na mayo nin maninigong dokumentos ang mga bagong abot, quarantine requirement ang dapat nasunodon kan mga ini. Ang HERT-F po igwaning quick response team. Pag nag-report sa barangay na may mga bagong abot, pwedeng inot sa BHERT, so Barangay Health Emergency Response Task Force. May mga nagtatarago-tago na dahil nagsasarabi sa BHERT ninda. Once it is reported to the command center, na-dispatch tulos kita ng team para mag-check. The quarantine requirement will apply. So, pwedeng laganan na sindang lockdown kung ano pang mga. Sa pigpaluwas na HERT-F guidelines sa GCQ sa syudad din Naga, maninigo na magpresentar nin ID asin negative RT-PCR test o swab test result. Na pig-issue 48 oras bago makaabot sa syudad ang mga individual gikan sa mga lugar na nasa irarom kan ECQ asin MECQ, bakunado man o bako. Parehas na dokumentos ang kaipuhan na darakan mga individual nagikan sa mga lugar under GCQ, GCQ with heightened restrictions, asin MGCQ, kung partially vaccinated o unvaccinated. Exempted sa mga dokumentos ang mga fully vaccinated na malaog sa syudad nagikan sa mga lugar under GCQ, GCQ with heightened restrictions, asin MGCQ. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, collection centers kan mga ginaramit ng face mask ipigtutulod sa sangguniang panlunsod kan syudad ni Naga. Nagbabalik si Paulo Papa. Pigagad kan Solid Waste Management Office o SWMO sa sangguniang panglunsod na magpasar nin ordinansa na malimitar sa pagbarag-barag kan mga gamit na face masks. Sigun ki Engineer Joel Martin, Solid Waste Management Officer asin pamayo kan SWMO, 100% ang posibilidad
na makaulakit ang mga used face masks na nakawarak sa tinampo, magin sa laog kan mga harong, establisamento o opisina. Kaya pigtutulod ang pagbugtak ng used face mask collection centers sa 27 barangay kan syudad din Naga para sa tamang disposal kan used face masks. Nakalaog po duman, tatabangan kita kang youth na masabihan po through the information dissemination kan sa tuyang mga youth sector sa every barangays po kang Naga, si 27 barangays, na mapaaram po sinda na ang face mask po na ginaramit. Minsan po pag nahihiling tayo sa gilid lang ang tinampo. Minsan po nahihiling tayo nagkakalat-kalat sa mga barangay halls. Minsan po dyan sa mga eskinita, rayaon po ini. Pag-aro po kayo ng sistema, si ginaramitan ng face mask, sigurado ta po na 100% maulakit ini. Lalong-lalo na po duman sa mga hoben, sa mga aki, duman sa mga teenagers. Kaya po, medyo nasisibot kita kayo ini. Kaya si dalagang po kan si draft ordinance, i-limit po mayok ng mahihiling na mga use face mask sa tuya pong mga kalyes, sa mga interiors. Ibubugtak sa collection centers sa lambang barangay ang yellow trash bins kung saan dapat ibugtak ang used face masks, kataid kan red trash bins para sa electronic waste, green sa nalalapa, asin itom sa dain nalalapang basura. Pigsabi pa ni Martin na mapapatama ang disposal kan gamit na face masks sagkod na istakon sa septic vault sa sanitary landfill. Kung ginamit mo na, patuson mo ang sarong pamilya, darawon po duman sa center, duman sa laganan po kan si yellow garbage bin. In that way, day po siya nagkakalat-kalat. In that way, day po siya nakakaulaki. Taday naman po masiguro, baka si kataid igwa ito ng contamination kan si COVID. Tapos yung mga basura niya, si face mask na ginamit niya, nagkakalat lang sa tinampo. Kaya araw po kaya ng sistema, araw kayang ka-stricto. Pandua, yun naman po mga commercial areas, di po pwede na naglalawag yan ng taho, kung yan po baga sentro ng komersyo. Naglalawag po si taho dyan, dapat po igwaman sinda ng laganan ka mga use face mask. Taday ta po tinutoy, minsan nahulog si face mask. Di na, pati pinupurot, o di walat na iyan. Makakakontaminar po kita kang palibot. Kaya sa araw po kayong sistema, igwanan kitang draft ordinance. Sa hiling ko po, baka next year maayos naman po ini. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Sa iba pang bareta, Konsyal Joe Perez may abiso sa mga mabarakal ng Christmas lights as di ba pang pampailaw ngunyan na Christmas season. Nagbabalik si Paulo Papa. Nag-abiso ang Consumers Protection Committee kan sangguniang panglunsod na dapat standard ang itinda o bakalon na electric accessories ngunya na paaboto na kapaskuhan. Sigun kay Konsyal Josep Perez pamayok kan komite, siguraduhon na may Philippine Standard Seal ang mga produktong pailaw arog kan Christmas lights na magarantiya sa kaligtasan kontra kasulo asin iba pang peligro darak kan kuryente. Apwera sa nasambit na selyo, ICC stickers ang maninigong mahiling kung pigsasabing imported ang Christmas electrical accessories na pigpapabakal sa merkado, sosog naman sa abiso kan Department of Trade and Industry. Ang advice dyan, hilingon po ninda itong PS Seal, Philippine Standard Seal. Ito po ang garantiya na ining mga gamit na ini nag-agi ng proper standards as in safe na gamiton. Dugang pakan konsehal, maninigo man na magbase ang mga parabakal sa standard retail price o SRP kan Christmas lights. Pigsabi pa ni Perez na kung maglangkaw man sa SRP ang presyo kan mga produkto, nalo na ang mga Noche Buena products, dapat dahil na maglangkaw sa 10%. Sa mga produkto pong yan, kaibahan ta po igdi sa team ang DTI, sinda po ikaw ng SRP o itong inaatpod na suggested retail price duman sa mga specific na mga Christmas products. Ito po ang babasihan kang presyo. Dapat dahil magrayo duman. Kung may adjustment man for any other reason, dapat dahil maglangkaw po sa 10% kang SRP. Para sa Nagangunyan News, Paulo Pap. Mientras tanto, sa iba pang bareta, mga aktibidad sa Children's Month celebration, aramon sa report ni Joel Sulina. Tuyong bulan ng Nobyembre kada taon, pigsisilibrar ang Children's Month o bulan para sa mga kakian
sa loob kan Syudad Dignaga na may tema ngunyan New Normal na walang iwanan, karapatan ng bawat bata ating tutukan. Bilang pagtaong importansya, pagpapadaba asin pagprotehir sa diretso asin salud maging pagkanuod kan mga kaakian para sa maray na puturo kan mga ini nasaro sa mga mayor na prioridad kang gobyerno lokal. Sigun kay Konsehal Elmer Baldemoro, Chairman kang Committee on Children sa Sangguniang Panglungsod, nakalinyada na ang mga aktibidad para sa selebrasyon kan Children's Month ngunya na taon. Sa ibong ini kang pandemya, unsaing kang petsa 5 kang Nobyembre, nag-convene ang Naga City Council for Welfare and Protection of Children asin na pagkaulayan ang mga importanteng programa para sa kapakanan kan mga kaakian. Kabali na ang mga nahama ng mga programa na iimplementar para sa mga aki. Nagkapirang aktibidad para sa mga kaakian man ang nakatalaang gibuhon siring kang pagdistribuer ning libreng eyeglasses sa mga aki na may depresya sa mata o pagmaan. Kabali na ang free birth registration sa maabot na Nobyembre 17 asin ang Naga City Children's Congress nagigibuhon online. Igaman po kita kadtong pre-birth registration para po maubos na o kaya magdikit na itong mga aki na mayo ning mga rehistro. Ay gawa po kita ning online Children's Congress na ito po yan na pagtiripon kang mga kaakian nangunyan po gigibuhon ta online dahil nga ni po sa pandemya. Igaman po kita kadtong Educare Got Talent. Ito pong pag-showcase kang mga talento kang mga Educare pupil nagigibuhon ta na naman online dadalanan po via FB Live. And ang pagkakigawan po kita katong distribution katong mga eyeglasses ay po itong mga aki na may kaipuhanan ng mga salming sa mata. So may katuwang po kitang foundation dyan na iyo po ang nagsagot ka mga salamin. Gigibuhon man ang State of Our Children's Report na ihatod ni Alcalde Nelson Legacion kung saan ipapahiling ang mga naging akomplishmento asin mga nahaman ng mga programa kang gobyerno lokal para sa mga kaakian kan syudad na gigibuhon sa maabot na petsa 27 kan presenteng bulan. Ang pinaka-culminating activity ta po is ang State of the Children Report na gigibuhon po kang satuyang alkalde ni Mayor Nelson Legacion na ipapahayag po si mga programa asin akomplishmento kang lokal na gobyerno kan Naga manunungod po sa mga kaakian. So iyan po itong mga naka-line up na mga activities digdi sa satuyang syudad. Pero pa po iyan kadtong mga gigibuhon man na mga activity sa lambang barangay sa pangingenot po ka mga BCPC. Para sa Naga Ngunya News, Joel Suli. Yan na po ang katirpunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunya News sa pangaran kan City Events Protocol and Public Information Office, sa pangaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nenny Diasis sa Sinsangguniang Panlungsod kan Naga. Asin kan bilog na ANN News and Public Affairs Team, inipuan sa indong naging parabareta Roy San Ramon, mabalos kan sa indong pagantabay, masunod na Allen Riondanga, Urulay, Banuan. Sakong mga tugang kay Kristo. Kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay iba si Mayor Son Legacion. Tagalog po sa Indo, gabos na ang duyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, maglaminsa na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan. Ang saya nating miti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya.
saya ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakauit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasaligan, naganap, nangangataman. Naganap, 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 naganap. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aldo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10 nin aga. Andaga Ngunyan. Andaga Ngunyan. Riondanga. Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Mga tugang, Diyos maray na Sabadong pagkaaga. Welcome po sa Urulay Banwaan. Gidaray mairibanan po kita para pag urulay-ulayan to karon ang mga mahalagang mga proyekto programa kan gobyerno lokal kan syudad ning Naga. Ngunyan mga tugang, Nobyembre 6, aldaw na Sabado, naantabayan po kita sa 89.5 radyo natin, 100.5 Idol FM, as in nadadalang kitang live sa tuya pong Naga City Government FB page, asin po sa Anaga Ngunyan News FB page. Ini po ang sa itong lingkod mga tugang, Allen Riondanga. Mga tugang, sa tuya pong pag-urulay-ulay ngunyan na pag-aga, sa tuya pong magiging bisita an pamayo kan committee na nagkakapot kan mga programa, mga naghihiling kan kapakaanan kasatuya pong mga kaakian, an satuya pong pigmimirar na kasurog, kakampi,
siring man kaantabay kan mga kaakian sa sangguniang paglungsod ng syudad ding Naga. Mayo pang iba, Konsehal Elmer Baldemoro. Councilor Elmer, brother, good morning po and welcome sa Urulay Banwaan. Maray na aga, brother. Maray na aga po sa gabos na nagdadalan as sinagihinanyog. Isang makabatang umaga sa ating lahat. Good morning, Tabi, Councilor Elmer. Isang makabatang araw sa ating lahat. November is Children's Month. Tabi, Councilor Elmer. Ika ang pinakasibot pirmi tuyong Nobyembre, lalo na sa mga manlain-lain na aktibidad for Children's Month. Ano tabi, Councilor Elmer, ang mga nakalinyadang mga aktibidades ngunyan kan Naga City Council for the Welfare and Protection of Children para po sa taunan na selebrasyon niyato kan bulan kan mga kaakian? Sa ngunyang, brother, may mga naka-line up kitang activities. Yesterday, we had the Naga City Council for the Welfare and Protection meeting, and this morning magkakaigwa po kadtong distribution kadtong mga eyeglass regarding po yan duman sa eyeglasses project. Ito pong pagtaon ng mga salming sa mata sa mga kaakian na nangangaipo. Na ito pong mayong kakayahan na magpasukol ning salamin dahil po bagangon yan ang mga aki pirming exposed sa mga gadget and dahil sila exposed dyan pasiring sinda duman sa pagkakaigwa ning diferensya sa mata. Kaya ayo po yan si pigibotang measure para po ma-address itong mga kadipisilan na kang mga aki sa problema sa mata, asin mayo ning kakayahan na magsalamin, magpagibo ning salamin dahil medyo costly naman po bagayan ngunyan. So nakipag-tie up po kita with a foundation and through Ideal Vision nasukulan na po si mga aki ning salamin and ngunyan po ang distribution kaiyan. And on Monday, part of the flag ceremony, kabali na po itong Panatang Makabata na ang ma-take lead po on Monday, itong sa tuyang child representative, ang presidente po kang Barangay Children Organization kang Balata, si Lance Bermundo, who happens to be na siya po ang newly elected child representative to the regional subcommittee on the welfare of children. Ito pong regional council for children, maugma po na hali sa Naga ang magiging representante kang mga kaakian, at the same time siya man ang na-elect na child representative to the regional juvenile justice and welfare council. So nakakaugma po na nagre-representar kang mga kaakian sa Rayon Bicol, hali po sa Naga. Congratulations, Lance. And sa November 18 po, igwa kita kadtong childbirth registration. Manutaran po kaya na despite the effort kang Naga City Civil Registrar, maski po nagtutuyo na sinda sa mga barangay, dakol pa manggiraray ning mga aki na mayo ning birth certificate. Number one right of a child po baga is to have a name and a nationality. Alagad kung mayo ka ning dokumento na nagpapatunay ka iyan, day na utob itong primerong diretso ka mga kaakian. Kaya minanigo po na kada Children's Month celebration, igwa kita ka iyan na hinihinguhan na kung daiman maubos ang mga aki na mairehistro, at least mabawasan dahil primary requirement po bagayan ka mga aki, lalo na kung maklase or kung ano pa man. Kaya gusto ta po na ang pinaka-aim ta kayan is gabos na mga aking na genyo dapat may birth certificate. Ano? Councilor Elmer, alimbawa, ngunyan, igwa kitang gigibuho na birth registration activity sa Naga City Civil Register. Di diyan sa City Hall? Iyo po, gigibuhon po siya on November 18 sa People's Hall. May babayadan ba ang sa tuyang mga magurang? May babayadan ba ang mga ma-avail kang serbisyo? Libre po siya.
Iyo man po yan itong programa kang lokal na gobyerno kang Naga and the City Civil Register na ito pong mga indigent, libre po siya. And nakipag-tie up naman with the PSA, ito po bagang pagkakuaning negative result na saro ko tayan sa pigbabayaran na document, alagad nakipag-tie up na po sa PSA para malibre na siya. Kung may iba pa man po na bayaran, lalo na itong mga ipinangaki sa luwas kang Naga, iyo po yan itong medyo may kadipisilan dahil may binabayaran yan sa mga munisipyo. Hilingon ta po itong ibang paagi dahil minsan permi nag-a-avail kani yung programang ini, alagad naantos lang duman sa paghagad ning requirements. Dahil na nakaka-diretso dahil nga ni sa iyan mga ibang requirements na kaipuhan bayaran. So magkakaigaw po kitang mechanism na baka sakali na itong mga talagang may kadipisilan na bayaran, ipaagi sa financial assistance sa paagi kang CSWD. Ngarig kung sakali man may bayaran sa duman sa ibang munisipyo pagkuha kang certain record, ma-augment po yan kang lokal na gobyerno kang Naga. Tayo po yan ang nagiging kadipisilan na lalo sa mga magurang na kung mayo talagang pambayad. So, brother, taon-taon tuyong Naga tuyong Children's Month celebration sa Naga. Igwa kitang taon na ginigibong Children's Congress. May Children's Congress kita. And kung mayo pa pandemya, dakulaon ini ang kung ko napapanood ta ang interong Naga City People's Hall. In fact, nagsusupay pa nga niyan duman sa lobby sa kadakulan kan mga aki na nagpapartisipar sa interong 27 barangay kang Naga. Ngunya na pandemic, paano tayo giraray inigi magkakaigwa bang arog ka ini enot kung magkakaigwa ba kita giraray Children's Congress? Kung igwaman, paano tayo inigigibuhon given ining pandemic situation tangunya? Napunanta na yan last year sa paagi kang sa indong opisina na ginibuta siya online. Imbes na magtripon ang mga aki digdi sa City Hall, si mga katuwang tang Barangay Council for the Protection of Children sa barangay, itong mga counterpart na mga Barangay Kagawad Committee on Children, pigtitipon hindi yan sa barangay hall or in one place sa barangay na may access sa internet and pwedeng madalan itong Children's Congress. So imbes na itong mga aki na matiripon sa City Hall, usually kang may pang pandemya, mga 10 to 20 children ang dinadara digdi si mga officers yan kang Barangay Children Organization. Duman na lang yan sa barangay tinitipon. And nagkakaigwaning live streaming, live itong mga speaker, and dinadala na lang kang mga aki with the assistance kang BCPC sa barangay. Igawa man siyang interaction through comment dumambaga sa live streaming. So pwede manggiraray na makapag interact itong mga aki kung may mga kahaputan or gusto nindang iklaro duman sa mga speaker. Sa kunyan po ang topic na pigmawot na i-discuss during the Children's Congress, ito pong values education para mas lalo pong ma-inculcate sa mga kaakian itong mga moral values, lalo ngunya na permisindang yaon sa harong. And also ito pong pertaining to mental health dahil ang mga aki po ngunyan dahil dahil nakakaruluwas, may certain degree na medyo na riribaraw ang sa indang mga kaisipan. Kunyang brother, garo haralo ay may boredom, may depression, may siguro may kasuyaan. Dahil makaluwas eh. Kaya kabali po sa topic how to handle ining mga sitwasyon ngunyan. Primero iyan nga ning dahil na nakakaluwas
pandua itong mga online classes and itong modular class na ginigibo ninda na although pangduang taon na ni ngunyan alagad yaon manggiraray si kadipisilan sa mga aki and iba pang mga sitwasyon na imbes na ginigibo kang mga aki sa luwas dahil ninda nagigibo. So makakatabang po na matukdoan sinda or how to overcome ining mga namamatian ninda ngunyan. Kunyang brother na kuyan, nagkataon ay tigtugutan naman kang Department of Health ang vaccination ta sa mga nag-iedad 12 to 12 17. anyos, sagpud 17 anyos. Paano ang interbensyon kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children digi sa programang ini kan Department of Health asin kan sa tuyang vaccination team? Paano pigihiling ang kumbaga makatabang si council ta na makumbinsi si mga aki, si mga magurang na magpabarakuna. Especially now na kumbaga may tinatarget itang herd immunity, gusto na din makabalikan mga magurang, mga aki sa mga eskwelahan. Primero garo mas ipaintindi pero siguro ang inot na gibuhon pero kang pagkumbinsi sa mga aki ito mismong mga magurang dahil requirement po baga na dapat sa pagbakuna kang mga aki kaibanan so mga magurang and mapirmaning waiver or consent ang sarong magurang. Importante po na maintindihan na importante sa mga kaakian ang bakuna siring man sa ginibo sa mga kamagurangan dahil sa epekto po baga kang mga naging pasyente sa COVID dahil pong gayo grabe sa epekto kung bakunado. And at the same time ini po sarong paghahanda sa paabuto na face-to-face classes kang mga aki dahil sooner or later po mabalik sa normal si paglase kang mga aki and baka saro sa maging requirement is kaipuhan ang sarong aki vaccinated. Kaya nga ni po baga digdi sa Naga saro na po baga sa requirement sa mga adult na naglalaog sa establishment iyo itong vaccination card. Sinasabi po na paglapas na yan sa diretso or may diskriminasyon alagad ini po sarong paagi para mainganyar itong mga tao na magpabakuna and ang sarong bagang diretso kung iyan nakakaapekto na sa iba dahil kung dai ka vaccinated most likely baka maging carrier ka ning COVID. So sarong po paagi na ang dai pagpalaog sa establishmento sarong paagyan para makainganyar na magpabakuna. Siring man po yan sa mga aki. Ngunyan po baga bawal ang mga aki sa establishment. Alagad sa session po kang sanggunian dahil every week po naiimbitaran ang HERP. Inapunta po yan kay Dr. Borja. And kung ang sarong aki nabakunahan na, pwede na siyang makalaog sa establishmento. So may babalik po si dating ginigibo ka mga aki na ugma po bagang mga aki na kaiba sa mga establishment lalo na po itong mga food chain asin iba pa. So saro pong paagi na inahanda itong pagbalik sa normal kang buhay kang sarong aki. Ini pong pagpabakuna ninda. Kaya sa paagi po kang manlain-lain na BCPC sa barangay, padagos po kitang ikakampanya na magpabakuna po ang mga aki dahil pera kang kaimportantehan ini sa saindang salud pagbahanda po ni sa saindang mga kalakawan bako lang sa pagklase kundi itong normal nindang pagbuhay. Councilor Elmer, igwapang mga aktibidad na nakalinya may Educare Got Talent kitang gigibuhon pero saro sa mga highlight kang sa tuyang gigibuhon na selebrasyon iyo na ang paabot giraray kan mga nagkaharamanan
kan syudad para sa kapakaanan ka mga kaakian. Gigibuhon tagiraray an State of the Children Report kasi tuyang alkalde. Siguro panamit lang ano si mga pwedeng maging laman kan report ka sa tuyang alkalde. Ayo po ang satuya po bagang alkalde padagos sa mga ginigibo. One of the basic right kang one of the core right of children is development, and iyo po yan itong on the education for children. Nanotaran po baga na ang satuyang alkalde hinahanda talaga itong pagbubukas kang klase face to face. Kaya apera sa pagpatugdok ning mga bagong eskwelahan, padagos din po itong pagtutugdok ni mga school building. Iyan po sarong paagi na pagbaralikan kang klase, dahil na mamumblema ang mga eskwelahan. Permita po bagang permitang nanunutaran itong kakulangan ng school classroom, and ito man harayo ang kinaklasehan kang mga aki. Kaya ang direction po baga is to bring closer the school to children. Dahil nakaipuhan na harayo ang klasehan, dahil na pwedeng magsurok-sukan sa mga eskwelahan sa sentro, dahil mismo sa barangay yao na itong eskwelahan. So iyo po yan ang asaro sa mga hinihiling tang ihahayag kang satuyang alkalde. Apera pa po kadtong mga bagong programa na ginigibo para sa mga kakian. Siguro hanggang dyan na muna kita baka maubos na si report kang satuyang alkalde. Pero most likely po ini po taon-taon na ginigibo apera kang State of the City report na ginigibo kang satuyang alkalde. May sarong programa or may sarong aktibidad na itinaon sa Children's Month para po mai-report si mga programa, akumplisimento, asin mga ginigibo para sa mga kaakian. Kabus lang po digding ihayag kang satuyang alkalde, manunungod lang sa programa sa kaakian. Councilor Elmer, Brother Elmer, tika po na kita sa panahon, siguro huring tataramon, pag-imbitar sa iba pa mga aktibidad na igiribuhon kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children, ngunyan na yaong kita sa bulan ka mga kaakian. Enot po ang pag-imbitar na i-like ang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children Facebook page, dahil diyan po madadalan sigabos na mga aktibidad ngunyan na Children's Month. And yaon man po diyan itong mga ibang mga impormasyon manunungod sa mga programa sa kaakian. Kaya mas maray po na ma-like ang itong page, and at the same time po ang satuyang city government page, pati po itong Mayor Son Ligasyon page, dahil diyan po itong mga informasyon na pigpo-post manunungod po sa mga programa sa kaakian, lalo na po itong paaboton tang schedule of school children vaccination. Ito po sarong paagi para mainganyarta itong satuyang mga kaakian and sa mga kamagurangan. And ang advantage po kadto based po sa instruction ni Mayor, kung ang aki na babakunahan iibanan kang magurang na dai bakunado, makakadamay na po si magurang. Kaya si mga day pa po nakakapabakunang magurang, pag inibanan mo si aki, makakaiba ka na. So dako lang bagay po yan. And ngunyan po na panahon ng pandemya, tapos may mga kalamidad, araw po kang linog, mas kinakaipuhan ta po itong lalong pagiya sa satong mga kaakian. Mas kaipuhan ta po sindang antabayanan, dahil baka po pagiling ta okay lang sinda, alagad baka may mga namamati na sindang kakaiba. Kaya importante po na sinda maantabayanan, maaraman ta ang sindang mga pagmati,
dahil ang sa tuya pong mga kaakian crucial na maray ang sa indang edad dahil kakaiba po itong sitwasyon ngunyan na dahil sinda nakakaluwas, dahil sinda nakakapagkawat sa luwas, confined lang sinda sa harong. So baka gadget lang ang perminindang mga kapot, ito na po aram ko ano mga ginigibo ninda. So dapat yaon po giraray ang satuyang pagantabay asin pag-asikaso sa itong mga kaakian. Yan mga tugang, sa po naging bisita sa satuyang programa ang pamayo kan Committee on Children kan sangguni ang panglungsod kang Naga ang pirming nagihiling kan kapakaanan kan mga kaakian digi sa siyudad ning Naga. Dakul na pigpanday na mga ordinansa saro dyan ang Children's Code kang syudad, saro sa mga enot na mga Children's Code sa Pilipinas. Kaya dakulaon po ang pagsaludo sa satuya pong bisita Councilor Elmer Baldemoro. Mabalos Councilor sa iba sa samuya pagtao ning mga impormasyon sa satuya pong mga paraantabay, mga paradalam, paradangog tangarig magiyahan ta sinda. Mabalos man brother, maugmang bulan po kang kaakian. Bueno mga tugang, sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nanette Di Asis kan sangguniang panglungsod ng Siyudad ng Naga. Sa ngaran man po kasakoy mga pag-iriba digi sa City Events Protocol and Public Information Office sa mga partner radio stations. 89.5 Radyo Natin, 100.5 Idol FM. Mabalos po sa itong pagantabay, ini po girarayan sa itong lingkod, Allen Rayondaga. Orulay Banwaan. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Rayondaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan kada Sabado, alas 9 sagod alas 10 nin aga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating mitri, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Narana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasawigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Pass to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag
sasarigan, nagana, nangangatama. Nagana, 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 nagana.